الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьолаш дуьйцуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатдина долу хӀуманаш. ХӀора адамийн шен цхьа сингаттам а хуьлу, шен цхьа сагатдар а хуьлу. Цуьнан хьекъал, цуьнан ойла дӀахьуш цхьацца хӀума хуьлу. Цхьаволчун даьхни хуьлу иза, цхьаволчун цӀенов хуьлу иза, цхьаволчун машен хуьлу, цхьаволчун бераш хуьлу, цхьаволчун зуда хуьлу. ТӀаккха цхьаволчун Ӏилма хуьлу, цхьаволчун дин хуьлу. ХӀора стеган шен-шен цхьа хӀуманна сагатдар ду. ТӀаккха хӀоранна а шен заботаш ю, ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. ХӀуманна сагатдар хуьлу. ТӀаккха цуьнан хьекъал дӀахьовзош, цуьнан хьекъал мокъаздеш хӀума а хуьлу. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мича хӀуманна сагатдеш хилла техьа? Хиллий техьа и сагатдеш дуьненан даьхнийн, хиллий техьа цуьнан сагатдар дуьненан хазаллашан? Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كانت الآخرة همه جعله الله غناه في قلبه وجمع له شمله». Шен сагатдарг хилларг эхарт, шен эхартан сагатдеш волу стаг, АллахӀ Дала цунна бахам цуьнан даг чохь гулбийр бу. Цунна даьржина хилар Дала цхьаьна тухур ду. «وأتته الدنيا وهي راغمة». И дуьне хьадогӀур ду цунна. Кхунна и ца дезахь а, дезахь а. «ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه». Амма эхарта шен сагатдар, шен корта ойла хилларг, то есть дуьне, не эхарта, а дуьне. Дуьненан бен кхин ойла йоцуш, дуьненах шен цель йина, Ӏалашо йина лелаш верг, «جعل الله فقره بين عينيه», АллахӀ Дала цу стеган къелла цуьнан шин бӀаьрга хьалха йийр ю, шин бӀаьрга юккъехь йийр ю. ТӀаккха ойла кхерстина хир ву иза. Дуьне цунна догӀур ма дац шена Дала яздинарг бен. Хьо мел чӀогӀа и дуьне даккха гӀертахь, хьуна Дала яздинарг бен хир дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сагатдарш хӀун дара, цунна гӀайгӀа хӀун яра? Цо сагатдеш долу хӀума дара-кх нах дине бахкабар, нах бусулба дин тӀеэцар. И дезара пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нах бусулба дине бахкабан. ХӀораммо бусулба дин тӀеэца, хӀора а кӀелхьарвала лаьара пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала боху Къуръан чохь: «فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا». Там бу хьо хила, хьо хӀаллаквегаре там бу ахь. Царна сагатдеш, цара хӀокху дийцарца ийман ца дилларна. «لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين». Хьо тӀех чӀогӀа сагатдеш, хьуна хала хета цара бусулба дин тӀе ца эцарна. ЧӀогӀа сагатдеш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нах бусулба дин тӀеэца. ЧӀогӀа лууш хилла цунна нах бусулба дине бахкабан. ХӀунда аьлча къинхетаме ву иза. Цундела Дала пайхамаре боху: «فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب». Хьуна тӀехь дӀакхачадар ду, тхойна тӀехь хьесап дар ду. Иштта Дала боху пайхамаре: «فلا تذهب نفسك عليهم حسرات». Царна сагатдеш хьо хӀаллакваре ма вига. То есть хьо хьайна хало ма е. Царна сагатдеш, и коьрта чохь дуьсуш хилла пайхамарна, цара и бусулба дин тӀе ца эцар, чӀогӀа новкъа догӀуш хилла цунна. ХӀунда? Уьш кӀелхьарбовла лаьа цунна, уьш жоьжахате баха ца лаьа цунна уьш. Дала боху: ца оьшу, са ма гатдехьа царна. ГӀайгӀане ма хила хьо, уьш бахьана долуш. Хьайна хало ма е. «إن الله عليم بما يصنعون». АллахӀ Далла хаьа цара лелош дерг. Иштта Дала боху: «يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر». ХӀай элча, хӀай пайхамар, хьо гӀайгӀане ма войла эцу наха, керстаналле сихо еш болу. Цара хьо гӀайгӀане ма войла. Цо гойту вайна пайхамар гӀайгӀане воьдуш хилар. Цундела хӀокхо хӀун гойту вайна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сатесна хилла иза нах нисбала. ЧӀогӀа лууш хилла цунна нах кӀелхьарбаха жоьжахатех. И хилла-кх пайхамар сагатдар. Цундела шен деваша Абу ТӀалиб хьокъехь, и бусулба дине вало мел чӀогӀа сагатта вара иза, мел чӀогӀа тидам беш сутара вара иза. Абу ТӀалиб валар герга долчу хенахь пайхамар веара и волчу. Бухахь хиъна Ӏаш Абу ЖахӀл вара, Ӏабдуллахь бин Аби Умайя бин МугӀира а вара. Пайхамар элира шен деваше, шена оццул гӀо дина волуш волу, шеца улле а хӀоьттина кхунна накъост хилла волу: «يا عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أشهد لك بها عند الله». ХӀай ваша, ваша, алахь, хӀай сан деваша, алахь ла илаха иллаллахӀ. Ахьа и дош аьлча, хьуна тоьшалла дийр дара ас АллахӀан гергахь цу дашца. Абу ЖахӀло, Ӏабдуллахь бин Аби Умайя элира: «ХӀай Абу ТӀалиб, أترغب عن ملة عبد المطلب؟ Хьайн да Ӏабдул-МутӀалиб дин дуьтур дара ахь?» аьлла. Шайн дай дин дуьту Ӏаш бохуш долу хӀуманаш дуй, тахана даьржина долу. Иза хьалхе дуьйнга хьадогӀуш ду. Дин АллахӀ Дала доссийнарг, пайхамар деанарг ду. Цу тӀехь хиллехь вай дай, и дин хьаоьцуш ду. Уьш цу тӀехь ца хиллехь, Дала, пайхамар бохург хьаоьцуш ду. Хьайн дай дин Ӏад дуьту ахь, элира Абу ЖахӀло, Ӏабдуллахь бин Аби Умайя. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а олура шахӀадат ала де, ла илаха иллаллахӀ ала олий. Вукхаьршимма юха изза олура. ТӀаьххьара Абу ТӀалибо хӀун элира: «هو على ملة عبد المطلب». Иза Ӏабдул-МутӀалиб дин тӀехь ву иза. Иза аьлла, как бы шех иза аьлла, аьлла цо, со а ца олуш, иза Ӏабдул-МутӀалиб дин тӀехь ву иза аьлла. «وأبى أن يقول لا إله إلا الله». И ла илаха иллаллахӀ ца элира цо. Велира и кериста волуш. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أما والله لأستغفرن لك ما لم أنه عنك». ВаллахӀи, ас хьуна Деле гечдар доьхур ма ду хьуна, я АллахӀ, гечде ахь цунна бохуш. Дала суна и дихкина мел доцу, Дала суна нахӀю дина, и запретить дина мел доцу. Ткъа АллахӀ Дала и керста нахана гечдар деха ца магош аят доссийра: «ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم». Ма дацара пайхамарна а, ийман диллина болчу нахана а ма дацара, то есть мегаш ма дацара, мушрик нахана гечдар дехар. Уьш церан гергара нах балахь а, билгалдаьллачул тӀаьхьа уьш жоьжахате дай буй. То есть уьш керстаналли тӀехь беллачул тӀаьхьа уже. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гӀуллакх деш, шена гӀо деш хир волу цхьа жуьгтийн кӀант хилла, пайхамарна гӀо деш иштта кериста а хилла иза. И валарна герга вахча хенахь пайхамар чӀогӀа сагатта хилла цунна хьокъехь. Пайхамар веара и волчу, цуьнга хьажа хӀотта. Цуьнан корта болчу ваха а хиъна пайхамар элира: «أسلم, тӀеэцахьа бусулба дин», аьлла. И кӀанта шен дега дӀахьаьжира иза. Кхунна да жуьгти ву. Цуьнан дас элира: «أطع أبا القاسم». Пайхамар куньят ю-кх Абул-Къасим, Къасим да аьлла. МуьтӀахь хилла цунна, то есть Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилла пайхамаран. «فأسلم». Эцу кӀанта бусулба дин тӀеэцира, шахӀадат алийра цо. Пайхамар аравелира ала олуш: «الحمد لله الذي أنقذه من النار». АллахӀана хастам бу-кх, и жоьжахатех кӀелхьарваьккхина волу аьлла. Тахана цхьаболу наха хӀун леладо бидӀат охӀлано? Стаг бусулба дине ван, цунна инзаре хӀара долу дин довза дезаш, и мел йолу условия хӀоттайо хьо бусулба дине ван. И цара хӀоттийна условия хьо чекх ца валахь, хьо бусулба а ца хуьлуш. Иза пайхамаран некъан бӀостанехьа догӀуш хӀума ду иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатдора, и сагатта хиллачу хӀуманах ду, нах ша нах дине кхайкхича цара жоп ца даларна. Ӏайшата баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамаре элира баха ша: «Уггар хала де муьлха дара хьуна?» Ухьуд гӀазотехь вайна хилла хаьа-кх, бусулба нах дуккха бай а байина цигахь, бусулба нахана дуьххьара тӀом дӀаболуш эшам хилла цигахь. ТӀаккха пайхамар деваша вийна цигахь. Цунна уллера дукха асхьабаш кхелхина цигахь. Хала де ду иза чӀогӀа. ТӀаккха цул а чӀогӀа хала де муьлха дара хьуна баха Ӏайшата. Цул хала деана де дан а дарий хьуна? Элира пайхамар: «لقد لقيت من قومك ما لقيت». Хьан къомера дукха хӀума тӀехӀиттаелла шена. وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة. Ӏакъаба де олуш долу де уггар хала де дара шена цаьргара, шена хало хилла, бала кхаьчна. Ибн Ӏабд Ялил бохуш волчу стаге, ша иштта тӀе а лоцур вацара аш, цаьрга даӀват динера цо, ша ларвийр вацара аш аьлла, ша ларвийр вацара аш аьлла. ТӀаккха бусулба дин тӀе оьцур дацара аш аьлла. Цара и къобал ца дира. فانطلقت وأنا مهموم على وجهي. Со хьавеара, бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна хӀуманна тӀе ойла йоьдуш воцуш, дукха чӀогӀа сингаттам хилла, ойла кхерсташ волуш. فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب. Къарну ссаӀалиб олуш йолчу меттехь мин метта ца веара ша, бах. Бохург ду, хӀинца цхьа хийла вайна а хуьлу иза. Хьо цхьана хӀуманна дукха сагатта хилча, хьо ойланашка воьде, хьо цхьана араваьлчи, дӀавоьду-кх хьо, мичча воьде, дӀавоьдуш хуьлу хьуна, хьо воьду меттиг цхьа Ӏалашо хила а ца хуьлу хьан, хӀокху воьдуш ву-кх со олий. ДӀавоьду хьо, дӀавоьду хьо, масийтта километр дӀавахча, тӀаккха метта вогӀу хьо, мичахь ву хаьа хьуна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьргара хиллачу халонна чӀогӀа сингаттаме хилла, чӀогӀа гӀайгӀане хилла. Цара и бусулба дин тӀе ца эцарна, цара букъ тохарна, цара ша иштта араваккхарна гӀайгӀане волуш хьавеара иза. И Къарну ссаӀалиб олуш йолчу меттехь мин ша эцна кхаьччий хаа ца хууш, оццул чӀогӀа гӀайгӀане ван. فرفعت رأسي, сайн корта хьалайбира ас. فإذا أنا بسحابة قد أظلتني. Суна тӀехӀоьттина марха яра, цу мархо ӀиндагӀ хӀоттийра суна. Со хьалахьаьжира, Джибрил дара эцу мархана тӀехь. Цо элира, мохь туьйхира соьга: إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك. АллахӀ Далла хезна хьуна хьан къома хьоьга аьлларг а, цара хьуна юхатоьхна долу хӀума а, ахь деанарг цара тӀе ца лацар а. وقد بعث إليك ملك الجبال. Дала хьуна хьо волчу даийтина лаьмнашна тӀехӀоттийна долу малик ду хьуна. لتأمره بما شئت فيهم. Хьайна луъу омар дехьа эцу малике, эцу керстанехан хьокъехь. فناداني ملك الجبال. Лаьмнашна тӀехӀоттийна долчу малико кхайкхар дира соьга. فسلم علي, салам делла. ثم قال, элира цо: يا محمد, аьлла, إن الله قد سمع قول قومك لك. Хьан къомо хьоьга аьлларг Далла хезна хьуна. وأنا ملك الجبال. Со Дала лаьмнашна тӀехӀиттийна малик ду хьуна. وقد بعثني ربك إليك. Хьан Дала хьо волчу даийтина ду хьуна со. لتأمرني بأمرك بما شئت. Хьайна луъу омар ахь дан. إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين. Хьуна лаахь хӀара ши лам. ХӀара ши лам ша, Маккахь болу ши лам бу иза, Абу Къубайси, цунна дуьхьал берг, или Абу Къабис, или Абу Къубайс. И ши лам ша царна тӀетоьхна уьш хӀаллакбохна, элира цо оцу малико. СубхьаналлахӀ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан собар, цуьнан къинхетам, хӀоразза и деша мел доьшу цецваллал хӀума ду иза. Тахана хӀинца вай хьалаьтташ, вайна цхьа зе дина волуш волу стаг, къаьсттина керист нах. Вай цхьа а шанс ца луш уьш хӀаллакбийр бара. Къаьсттина хьуна цара зе дина долуш долу хан юкъ яьлла йоккха хан а яц цигахь. ЦӀий хӀинца а кхехкаш ду хьан. Пайхамар хӀун элира: بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. ХӀан-хӀа. Ас мелхо сатуьйсуш дерг хӀун ду? АллахӀ Дала хӀокху нехан бакъашкара, АллахӀ Далла Ӏибадат деш болу нах ара, царах хьабовларе сатуьйсу ша. Дела цхьа а декъашхо ца веш. Ткъа уьш хӀаллакбина дӀабахар ца лаьа шена уьш. Царах цхьаъ хилла церан тӀаьхьенах бусулба хиларе сатуьйсу ша. Хила а ма хилира цул тӀаьхьа. Пайхамар Макка хьа а яьккхина, цул тӀаьхьа ТӀоиф хьа а яьккхина. Хила а ма хилира уьш цул тӀаьхьа. Бусулба а ма хилира. Церан тӀаьхьенаш бусулба а ма хилира. Иштта къинхетаме хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта сагатта хилла иза нахе бусулба дин тӀеэцар. Иштта шен умматан сагатта хилла иза эхартахь, царна хӀун хир ду те бохуш. Ӏабдуллах бин Ӏамр бин Ӏас баха, Пайхамар хӀара Делан дош дийшира цо ИбрахӀиман хьокъехь деана долу: «رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني». ХӀай сан Дела, цара дукха нах галбаьхна. Царах тӀаьхьаваьззарг суна, иза соьх ву-кх аьлла. И аят чекхдаллалц дӀадийшира цо. Иштта Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо аьлла дош дийшира цо, Дала хьаделла долу шен дешца: «إن تعذبهم فإنهم عبادك». Ахь уьш царна Ӏазап дахь, хӀай Дела, хьан лайш бу-кх уьш. «وإن تغفر لهم», ахь царна гечдехь, «فإنك أنت العزيز الحكيم», хьо баккъал сийлахь верг, хьикмате верг ву-кх. Пайхамар шен ши куьг хьалаайдира, хӀара аят дешча. Элира цо: «اللهم أمتي، أمتي». Я АллахӀ, сан уммат, я АллахӀ, сан уммат, аьлла. «وبكى», цул тӀаьхьа вилхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала элира: «Жибрил, хӀай Жабраил, Мухьаммад волчу гӀо». «وربك أعلم», хьан Далла дика хаьа, то есть пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьал а, цо лелош дерг, ша дерг Далла хууш ду, делахь а Жибриле боху Дала: «Хьо Мухьаммад волчу гӀо, فسله, хатта цуьнга. ما يبكيك, хьо велхош верг хӀун бахьана ду, хӀунда воьлху хьо?» аьлла, хатта цуьнга. Жибрил пайхамар волчу тӀе а деана, цо хаттар дира: «ХӀунда воьлху хьо?» аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадийцира иза, шен умматана сагатдеш воьлху ша аьлла. فقال الله, ткъа Дала элира Жабраил пайхамаре, Жабраил малике: «يا جبرائيل, я Жибрил, اذهب إلى محمد فقل». ХӀай Жибрил, дӀагӀо Мухьаммад волчу, ала ахь цуьнга: «إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك». Ас хьо реза вийр ву хьуна хьан уммат хьокъехь хьо. Хьуна оха вон дийр дац хьуна. Хьан уммат хьокъехь оха хьо реза вийр ву хьуна аьлла. Ӏелимнаха боху, хӀара хьадис дуьйцучу хенахь, хӀокху хьадисехь пайда бу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа сагатта хилла шен умматана. Мел чӀогӀа йоккха гӀайгӀа хилла церан, хилла цунна вай хьокъехь. Иштта хӀокху хьадисехь хаза нехан санна боккха кхаъ бу хӀокху умматана. Хаза кхаъ бу иза, Дала аларца: «Оха хьо реза вийр ву хьуна хьан уммат хьокъехь», аьлла. ХӀара хьадис уггар чӀогӀа сатуьйсийла йолуш йолу хьадис ду хӀокху умматана. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатдинчу хӀуманах ду, и сагатта хиллачу хӀуманах ламазе нах гулбар. ТӀаккха хьалха нах вовшахтухуш азанна юкъадалале хьалха, иза Дала вайн шарӀ далале хьалха. Нах ламазе вовшахтуха, муха тухур бара те аьлла ойла кхоьллина церан. Цхьаболчара хӀокху жуьгташа санна маӀан чу, я рог ю, цу чу иштта мохь тухуш эр ду вай элира. Цхьаболчара кхечу агӀо элира. Пайхамар элира: «ХӀан, иза а ца деза вайна, хӀара а ца деза вайна», аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Зайд, иза шен цӀа вахара, иштта пайхамар аьллачун ойла еш дӀавоьдуш, хӀара наб кхийтира цунна. Наб кхетчи, вай деш долу азан гӀенах гира цунна. Цул тӀаьхьа а веана пайхамаре дийцира цо, иштта, иштта гӀан гина шена хӀара азан, иштта хӀара дешнаш гуш аьлла. Ӏумарна а гина хилла иштта. И гӀенаш цхьатерра даьхкина-кх церан. Дала гайтина и гӀенаш царна. Ткъа пайхамар элира: «ХӀай Билал, хьалагӀатта, Ӏабдуллах бин Зайдо хьайга олуш дерг мохь тухуш дӀакхайкхаде иза нахе», аьлла. Ӏабдуллах бин Зайдо тӀаьхьа дӀа а хӀуттий олура: «Аллаху акбар». Билало: «Аллаху акбар», олий дӀакхайкхадора. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, цо сагатдеш долу хӀума хилла ламаз. Тидам бар, Эцу ламаза чӀогӀа хилла пайхамар. Ша валаран цамгар чу вахана а волуш а, эцу хьолехь волуш ур аттал. Ӏайшата баха пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, уже лазар чӀагӀделлачу хенахь, пайхамара элира: «أصلى الناس, наха ламаз диний?» аьлла. Оха элира: «Ца дина», аьлла. Хьоьга хьоьжуш бу уьш. Пайхамара элира: «Хи кечде шен ламаз эца». Оха хи кечдира цунна ламаз эца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ламаз эцна ваьлла, хьалагӀоттуш юха кхетам чуьра охьавуьйжира иза. Юха меттавеара иза, меттавеача юха элира цо. Дуьххьара олуш дерг хӀун дара: «أصلى الناس», наха ламаз диний, олура цо. ТӀаьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина весет ду шуна и ламаз. «الصلاة، الصلاة». Ламаз делаш, ламаз ларделаш, бохуш, иштта сагатта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазан. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатта хилла хӀуманах ду, шен умматан ша дӀаваьлча цара хӀун лелор ду те? Ӏирбад бин Сарияс баха пайхамар хьехам бира тхойна. ЧӀогӀа чулацаме кӀорга хьехам бара иза. БӀаьргах хи делира тхойна, дегнаш кӀадделира тхан. Оха элира: «ХӀай Делан элча, Ӏадика еш волчу стеган хьехамах тера бу-кх хӀара», аьлла. «Мича хӀуманца весет до ахь тхуна?» аьлла. Пайхамар элира: «أوصيكم بتقوى الله». Ас весет до-кх шуьга АллахӀах кхера, «والسمع والطاعة». Цу АллахӀан, тӀаккха шайна тӀехӀоттийна волуш волу, бусалба волуш волчу стаганна муьтӀахь хилла ладогӀа. «وإن عبدا حبشيا». Иза эфиопский, Хьабашатера лай валахь а. «فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا». Со дӀаваьллачул тӀаьхьа шуна гур ду шуна инзаре дуккха бекъамаш а, къийсамаш а гур бу шуна. Тахана вайн юкъахь дерг ду иза. «فعليكم بسنتي». Шуна тӀехь ду шуна сан суннатах тасалолаш. «وسنة الخلفاء المهديين الراشدين». Виъ халифа нийсонан тӀехь хилла волу церан суннатах тасалолаш. «تمسكوا بها». И суннат хьалацалаш шайн ницкъ ма-кхоччура. «وعضوا عليها بالنواجذ». Кхелашца тӀетасалолаш цунна. «وإياكم ومحدثات الأمور». Шу ларлолаш керла хӀума юкъадахарх. Керла юкъадаьхна долчу хӀуманашах ларлолаш. «فإن كل محدثة بدعة». ХӀора юкъадаьккхина долу хӀума бидӀат ду шуна динехь. «وكل بدعة ضلالة». ХӀора юкъадаьккхина хӀума иза тилар ду шуна. Иштта элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏодикечу хьаьжжахь: «لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض». Со дӀаваьллачул тӀаьхьа вовшах ма хилалаш керист долуш, вовшаха кортош одуш, кортош дохуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сагатта вара, чӀогӀа сутара вара, вай тавхьид тӀехь диссар. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа вай жуьгтий а, эрмалой а санна гал вай ца довлар. Ӏаишат дуьйцу, Ӏабдуллах бин Ӏаббасо элира, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, лазар доьссинчу хенахь, или пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, вахью доьссира. Цул тӀаьхьа элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لعنة الله على اليهود والنصارى». ТӀаккха лазар кхаьчча пайхамар Ӏуьллуш волу хан ю хӀара, валарна герга вахана волу хан. Кхетам чуьра волуш, метта волуш, кхетам чуьра волуш, метта волуш. Цу хенахь пайхамар элира: «АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла жуьгташна а, жӀарахошна а, христианаш. اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Шайн пайхамарийн кешнашах маьждигаш дина цара, аьлла. «يحذر ما صنعوا». Цара дина долуш долу хӀуманах пайхамара вай предостерегать беш. Иштта пайхамар кхийрина вай хӀокху дуьненахь Ӏеха а делла, галдовларна. Пайхамар элира: «إن مما أخاف عليكم من بعدي». Со уггар шуна кхоьруш волу хӀума хӀун ду, со дӀаваьллачул тӀаьхьа? «ما يفتح لكم عليكم من زهرة الدنيا وزينتها». Дала шуна хӀара дуьне хьадалар хӀокху дуьненан хазаллаш, шуна хьаялар шуна Дала лур йолуш йолу цунах кхоьру-кх ша аьлла. Ма ца кхоьру шу, ма ца кхоьру ша олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къеллах ца кхоьру ша шуна. Делахь со кхоьруш верг хӀун ду, дуьне шуна Дала хьа а делла, шуна дӀадаржадар и дуьне. Шул хьалха хиллачарна ма даржаделла. ТӀаккха шу уьш ма-биллара къовсаме бела цу дуьнен хьокъехь. Ткъа шу хӀаллакьхила, шул хьалхарнаш ма хиллара. Эцу хӀуманах кхоьру-кх со. Иштта пайхамар сагатделлачу хӀуманах ду. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хир долчу хӀуманах. Пайхамар аьлла: «إن من أخوف ما أخاف على أمتي الأئمة المضلين». Сан умматан со уггар кхоьруш верг хӀун ду? Нах галбохуш болу имамаш бу-кх уьш аьлла. Нах галбохуш болу имамаш бу-кх уьш. Хуьлийла и паччахь, хуьлийла и Ӏилма ду бохуш волу стаг. БидӀат охӀлан чу вевзаш, бидӀате нах кхойкхуш, тиларе нах кхойкхуш, керстаналле нах кхойкхуш, уггар со кхоьруш волу хӀума и ду-кх. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сагатта хилла, ша волчохь даьхни хилча, и сиха дӀадекъаран, ша волчохь ца диссийта. Абу Умамас баха, со а, Ӏурват а, Ӏаишат йолчу веара тхойша цхьана дийнахь. Ӏаишат элира: «Пайхамар шуна гинехьара, пайхамар цомгуш хиллачу дийнахь». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ялх динар дара шегахь баха цунна, я ворхӀ дара уьш. Пайхамар омар дира шега уьш нахана юкъахь дӀасадекъа аьлла. Ткъа пайхамар дукха цомгуш волуша и цуьнан цамгарца мокъаза хилла, занят хилла, дицделира шена иза. Цул тӀаьхьа пайхамар метта веача, пайхамар элира: «ХӀун дира ахь цу даьхних?» аьлла. Ас элира: «ВаллахӀи, хьо цомгуш хиларо, иштта и бахьана долуш дицделла дисна шена, кхин дӀасадекъар ца хуьлуш». Пайхамар, Ӏалайхиссалату, хьа а деана, и динарш шен куьйга тӀе ваӀа дехкина, элира цо: «ما ظن نبي الله لو لقي الله وهذه عنده». Муха ойла хир ю Делан элчан, АллахӀ Далла дуьхьал кхетча, хӀара ахча шегахь долуш аьлла. СубхьаналлахӀ. Иза шен асхьабашна чӀогӀа сагатта вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна сагатта вара иза. Царах, церан Ӏуьналла дора цо. Цунна йолу забота, цунна сагатта хилар шен асхьабаш хьокъехь дара. Олара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «احفظوني في أصحابي». Ларве со сайн асхьабаш хьокъехь. Бохург хӀун ду, сайн асхьабашийн сий ма дайа. Царал тӀаьхьабаьхкинчеран ма дайа сий. Иштта шен асхьабашах къе болчеран, царна чӀогӀа Ӏуьналла дора цо, сагатта хуьлура и церан хьокъехь. Царна а сагатта дора цо, царна дан а хӀуманна хӀун дийр дара техьа, бохуш. Делан элчан асхьабаш баьхкира, чӀогӀа тиша хьал дара церан, тӀедухарца а, когадухарца а, кога дохна доцуш, я тӀедухар иштта цхьа тӀеихкина, цӀока тайпа хӀуманаш йолуш. Мудар тайпанах бара уьш шаберриш, шайн коча оьхкина шаьлтанаш долуш. Цаьргахь долуш долу и хьал, и къелла, и хало гича, пайхамарна чӀогӀа новкъа деара иза. ЧӀогӀа сагатта вара иза царна. Ламаз динчул тӀаьхьа пайхамар хьала а хӀоьттина, хутӀба дира нахе. СагӀа, Делан дуьхьа сагӀа далар, цуьнан дозалла а билгалдоккхуш. Ах хурмий бен яцахь и ло аьлла. Цхьа ансарах цхьа стаг веара шегахь цхьа кийса долуш. Цу чохь шен куьйга цуьнга хьа ца лацалуш иштта, дикка хӀума а йолуш хьавеара иза. Даа а, мала а долуш. Цул тӀаьхьа нах хьабаьхкира, цхьаццамо шегара кхин а хьалора, эцу стага хӀума охьайиллинчул тӀаьхьа. Цхьа кхиниг хьавогӀура шегахь долуш долу, масалан, цхьа кийла, ши кийла хӀума яхьаш. Важа хьавогӀура шегахь ерг яхьаш. И хьал гичи, пайхамар серлавала волавелира иза. Юьхь къега йолаелира цунна, бах Анаса. كأنه مذهبة. Цуьнан юьхь дешех йолуш санна къега йолаелира цунна иза. СубхьаналлахӀ. Иштта пайхамар чӀогӀа гӀайгӀане вигина хӀуманах дара шен байина болу асхьабаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 70 сахьаби вийна, керстанашка кӀилло а йина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цхьана баттахь доӀа дира и асхьабаш байина болчу нахана дуьхьал. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатта хиллачу хӀуманах ду шен хӀусамнанош ша дӀаваьлча. Пайхамар олуш хилла: «لن يصبر عليكن إلا الصابرون», аьлла. Ша сагатдеш хӀума ду шуна, ша дӀаваьлча, шу хьокъехь сагатта хуьлу ша. Шуьца собаре чекхвер вац, баккъала а собаре нах бен аьлла.